Tá first na Gaeilge a bheart tú deirechar le bunmhaoinú bliantúil agraochtaí Gaeilge. Ina áit, tá ar chun tairiscintí a lorg ar scéimeanna gearrthréimhseacha ar réimse tuaireanta go gníomhaíochtaí. Faoin tabhail nua mhaoine atá bearta ag first na Gaeilge, chuir fir deire le 1980 Gaeilge agus chuir fir deire leis an seirbhísí an chuireann na heagra sin ar fáilgan phobal. Ní léon taid a déanta ag first na Gaeilge ar éifeacht nuair éifeacht túlacht na heagra scoileanna agus tagan na moltaí sin salach go hiomlán ar bun principal na plán ala tanga. Creidean muid go bhfuil an tabhail nua mhaoine atá bearta ag first na Gaeilge luchtach go smior agus go mbeidh mar thoradh air go ndéan fir duchar ábhlásach go orbairt na Gaeilge ar fud na tíre. Éilí míad struchtúr buan mhuiinethe ina bhfuil spriocanna fadtíirmeacha stráitéiseacha ann de arnáil dhéanach na Gaeilge. Ar tháinig mé ar ais go dtí Blacklia, ní raibh aon seans agam an Gaeilge a tlachta agus gan tlachta beag sé cailte. Nás Chris arnáil dhéanach na Gaeilge. Téir lína agus sinigh ar nachaní inis.